Gotang hama kitembe kame ngalgon menna kurugota kabbunani deenuga angawaapawa komme kame kuru ei dini shiarta giterega himede kantata ekantata kurumun e shiarta faalo na misalaka tumuli behettu misalaka anhanaku fardawegin horu niwawegin horu awre niwakugin horu non dini shiarta giterega himene kantata de enuma awon men hagigatuga me wahakata dakaga muli me huriha ichaka nogena kana jumla kom balala eruga mi awon men bunawena kantata ki dinuga kurangangwa fonna komme kamen e shiarta adi hama efada nahi korwa fa komme kam kun durwega tumis eis dini shiare faal kor misalaka me mezamatiga khaan algon men tanaka dairu etanoga uru maha rala algon men nang islamun huddawa mas sebur misalaka kanu mas bakari mas hori algon men echakun durwegane algon men na hudda taketi algon men kew mi nahi kore vikama ko algon men durwegane hudda kore vi taketi algon men mi kei em algon men na mi shiare faal kore me para mi kantatan algon men na vede ei wara huturu kama kawis edo muslimun nang e hori ei wara huturu kama kawegin majlis ka baari vela e walawas boyeni ormus wes kaid hakikatu mi thimage agu betteka ei islamic kandane hure nuata islamaka ve hure menavasinge islamun harang ichekandai islamun harang ichekam ormasi ekhe pawagoteki ane misalaka gair muslimu miha ana mile ki es kale boten mi ki mami nahi kore vikanda to kon durega to sei shap mi awon me ko to wah dakkam daru awon men na fenna se fene islami bay gaum to ngeta awon me awatter bay gaum to ka islami war gina gaum to ga awon me fene muslim ko fene ji awon men ngai muslim kan ngai enon to ekmako bay gaum to ge bole muslimu edi ei muslimu kama vias awon men ke nege ei muslim kama ves enon to ei ma ei awon me war to islami shar fa kurum awon me gengolen ji usul enon to awon me miha ka fenneru awon men ei muslim kan ehsas koreven jehne ene ki Allah subhanahu wa taala enge gota ek gotamule mi hekkan misalaka dannawak mamane voucher kamto kalon wen fennane baki kahala sifatake mi heke kwa koreya awon men denne vidan edani muslimake edani miveni kahala deenaka ule mi heke e mi hage beer fushum e penna kamegge macca binaka faiba qiyas korwe ene ki miveni deenaka tawawage ule mi heke ema awon men mi mavegumwa islam deen gahula berin Allah subhanahu wa taala engge gota eggota ulman awon men amur korba fawa iru awon menge amalta hunnan jehani Allah subhanahu wa taala engge gota eggota awon men ane faharigges ladwetwegen nenwane awon men neki mi muslimunne buna faharigges jehlu wegen nenwane bay far awon men ane fennane bay kahala daniwal toga awon me eba ladwetwe ene ki muslime kan faalo kora ena eva jehilum ve baykala amalta mihunge terega ene tangarani timanna mi muslime kam mihe kengijiya nuwata ena Allah taala nahi kurve kantataka duru heliwa mihe kam vejjiya mihun hitangarane ene ke hada boda khayal mihe ke mihe hitangara ena jehilum wagbe ema shakkane mihe vejjakam bunyai ena ge iman tam balikashi Allah subhanahu wa taala eonna eniya Allah demede onna gulun kumme sarka balik hina ama ene ehsas tak kurave waragina fara muslimun ala fonna hedumu muslimek kan enge ei misalege gotum mihaku rite hedun ala boluga fagudien ala not boluga taakelen ala forejja gono firina vejje benge niwawegen horejji kama bani wagonna benge muslimek